вай, Дала мукъ лахь. МоцӀарх арадовлуш ду вай, хӀокху Ара-Коьлчера, некъ баьчча, тӀаккха цхьа Ӏин ду, оцу Ӏин чу а дахана цигахь дикка яккхий хьеша йолуш меттиг ю, цигахь хьоьжуш, уггар Нохчийчохь юьту аьлла, цхьа йоккха хьех ю. Оцу хьех тӀе а довлуш, Гихтар Хезар Нашхо, цо вайна хьалха ши-кхо шо хьалха гайтинера хӀара меттиг, чӀогӀа хаза меттиг ю, наггахь бен нахана йоьдуш меттиг яц хӀара. Иштта хӀокху некъаца дӀавоьдучу хенахь дуккха акхарой йолуш. Иштта хаза, чӀогӀа самукъане некъ бу-кх вай арабаьккхина, Дала мукъ лахь. الله أكبر، الله أكبر. Хьалхарчу Азера, Месопотамера, Тигра, Евфрата шеларшна юкъера. Цу Шема, Шумери, Сина чу арара, Адама бераш ду, нохчий ду тхо. Элчана умматах, ИбрахӀим миллатах, Нохь-пайхамар динах, Хурити орамах, евзачу арара, бакъболчу элех, нохчалла ларйина, нохчий ду тхо. Кавказа лаьмнашкахь Дала ша дахчийна, дуьнен чохь массарел исбаьхьа мотт белла, ларба къам лардар, веналла баделла, зурзукаш нахаш ду, нохчий ду тхо. Гергарло хӀуьттучех, хьаша далор. Ӏомаделла ларлуш хилла. Вистхуьлу, чӀогӀа кхераме бу некъ. Иштта хьалха заманчуьра некъа тача ду хӀара. Йистхуьлу хьадогӀуш ду-кх тхо, йистхуьлу. Цуьнан кӀоргалла ган а ца гой, дикка лекхахь ду тхо. ХӀара хьалха заманчохь баьккхина дуккха эзар шарашкахь нах лелаш меттиг ю хӀара. Билале, хӀун ду хаьий хьуна? Хьуна хьайн мохк дукха безар ду-кх. Дера дуй? Хезаро дийцара, кхуза баьхна цӀера бала, кхузахь хилла болу нах бац цара дийцина аьлла. Цхьа вукху стаг вара боху кхузахь. ЧӀогӀа нахана дукха везаш массарна а. ТӀулг бац и боху беш, хӀара неӀ шар беш, тар беш, хӀара охьабоьжна болу тӀулг дечка а, гуьйриг дӀайоккхуш. Ӏуналла деш. Ӏуналла деш, дола а деш, чӀогӀа нахана дукха везаш вара боху. АллахӀ декъал. Иштта цхьана дийнахь ша дика могушалла шен воккха хилла хилла, и могушалла хьалхалера ца хилла цуьнан. Кхуза иштта ша жима волуш дуьйна шен лелийна болу Делан дуьхьа, Дела шен дуьхьа хӀара некъа тача тадеш хьавеана хилла и. ТӀулг оцу некъа йистехь тӀулг гина, и дӀабоккхуш, и тӀулг дӀабоккхуш волчу эццахь чу а оьзина, хӀокхуш Далла дуьхьал дӀавахана, и Дала декъал войла. Амин, я АллахӀ. АллахӀа гӀазот. Делан некъа тӀехь хилла-кх, Дала мукъ лахь. Иштта цо и цӀена нийят цуьнан хилар бахьана долуш. Масийтта бӀе шерашкахь нах лела а лелаш, хӀинца вай а кху некъа тӀехь лела а лелаш, иштта цу дика, цу стагах йисна дика лар ю хӀара. Кхин а бӀе шерашкахь лелар а болуш, Дала мукъ лахь. Цуьнан ойла а цӀена хилла дера, Дала цуьнан валар а, лекха хӀуманна тӀе чу а ваьжна валар а гӀазотехь лера. Амин, я АллахӀ. Дала шена лууш а иштта дикачу агӀо валар хала хиллехь а, делахь а Дала лекха ялсаманин цуьнан бекхам бан дӀавигна-кх и. Амин, я АллахӀ. И дӀаваьллачул тӀаьхьа мел кӀезиг а бӀе шо даьлча вай доӀанаш деш ду-кх цунна. Меллахь ду-кх, АллахӀа декъал войла. Амин, я АллахӀ. Цундела ша дуьнен чохь волчунна некъ табийна, некъа тӀера хӀума дӀаяьккхина, нахана пайдан хир везар бусалба стаг. Хьо-м дика хир вара, Дала мукъ лахь. Хьех юй? Дердахь кӀентий ма хаза метташ ю аша кегош еш. Меттигаш я. ЧӀогӀа лаьцна а мучу. Ларлолаш, вежарий, ларлолаш. Хьуьлла чохь Ӏуьллург мацӀорха ю шуна. НеӀ бу мацӀорха тӀе богӀуш бу. Хьадойтуш вайн хьабогӀуш бу некъ тача тӀера гуш яра хӀара хьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. Иштта меттиг кхечо кхо, Ӏумар. Уьш ду къомаш, сур. Хай. Делахь, цхьана заманчохь. Нах Ӏайна йоза а дуй, пен тӀехь яздина цхьанна. Оххана, мара шийла ала кху чохь. Иштта ясия. Нечу эйдара. Дика йоккха хьа ю вара. Дика чу кхеччо хьо. Ларлолаш, ларлолаш! Дела дӀа йора хаза меттиг. محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. Хьавеана вари. Нохчийн мотт бийца. Хьажа хьуьйла. Мелхас хьуна юкъахула охьадуьсуш ду вай. Дистхила кегийнахь. Цхьа хуьттарен далийна санна ма хила, шайн самукъа долий. Шаьш кхузахь ирс оьций хьан хаийта. Хьом къадвелла, хьан рюкзак гиъ тесна лелахь, бехк бац. ТӀаккха Туркойн махкара ва немцойн махкара нах ма бу. Омар. Ана вастол сов некъ байтам цо цхьа 3 километр. Мила вара и ва? Цундела цӀарца вициш яц. Иза хилам хуьлу бакъде дийча кхузахь. Хазино ястреб ицун. И? Алханюрта мясник яж вон. Чёрный мясник. Дела, мартан тӀе олуш цхьа хӀума ду-кх вайн. Ама. ХӀокху хьажа, ама, юкъа долу эчкне. Ала хьажа. ХӀара дон 1000 шара. ХӀара. ТӀулг пенсиони. Иштта хьалзаманчуьра хӀорд бу ахь. ХӀара хилар. Билгалонаш юкъа дуккха. Мичахь хӀу бара? ХӀара, хӀара гой. ХӀара? Ялла хьаштан, муну. Гой, иштта хӀара, иштта эчка ду. ХӀана, и ваша кегийнах тенга боху вай? Барх бен вац чу, кхин иттаг тенга ваьхьнаш? ТӀехьа хьабохуш хилам безаш. Битар бац вай, да, ма. Да, ма. Хьакхеча кхо ю. ХӀокху Ӏин юкъера. Цхьа хьалха заманчуьра чӀогӀа цхьа яккхий хьехаш йолуш, цхьа хазачу метте хьакхеча кхо. Делан дуьхьа ма хаза ду кхузахь, да? Аллаху акбар! Дала Ӏалаш волу Ислам, Шамил вай, ши ваша ву хьуьлла хьех тӀе воьдуш. Адам Ӏийна. И хьуьлла хьеша хьовш вай вежарий бу. Ислам, Шемил, Анзор. ЧӀогӀа кхераме меттехь бу уьш. ЧӀогӀа кхераме меттиг ю и дуьйцу санна доцуш. Леча, самукъадолахь. ИбрахӀим, хьо муха ву? Дела дахьа йолу, чӀогӀа хаза меттиг. Иштта цхьа хаза Ӏинчул седойла тхо. О, баьхкан. Иштта мел дукха ю и пишеш, иштта кӀорга пишеш ю. Даккхий тӀулгаш ду кхуза охьаэгна, даккхий тӀулгаш. ЧӀогӀа хаза майда ю хӀара, я везан Дела. Цхьа хьалха заманчуьра юрт литтина, гӀала литтина меттигехь тера ю хӀара. ЧӀогӀа даккхий тӀулгаш хӀара меттиг цхьа мохк бен гинехь, цхьана агӀо лардаьлла кхузара гӀуллакх. ГӀуллакх чӀогӀа галдаьлла. Иштта охьаэгна. И даккхий тӀулгаш ду иштта охьаэгна. ЧӀогӀа даккхий, аса тӀулгаш лахчохь оьхуш ду даккхий тӀулгаш. Билал! Ву баьхкан хьаьхча ю. Тахана Делан къинхетамца вай арабаьккхина некъ чӀогӀа дика дӀабирза вай, цхьа а зен-зулам доцуш. Дуккха керла хьаьхнаш а кари вайна. Цхьа лекханас пенасин бӀов ю, цу чу девлла вай, и пенасин бӀов ги вайна. ЧӀогӀа йоккха цхьа Ӏин юккъахьа цхьа хаза майда ги вайна, чохь дуккха хьехаш йолуш, майда а йолуш, баьццара, хаза буц йолуш. ЧӀогӀа хаза меттахъхьула яьлла, Делан къинхетамца хӀокху МоцӀарх маьждиге седойла вай. ХӀинца Делан пурбанца вай некъ дӀаберзор бу-кх вай.